2008 Dodge Nitro. Este carro lo trajeron para cambiar la bomba del agua. Tuvo que desconectar todo esto y también la batería. Y el problema fue que al volver a conectar todo, el carro ya no quiso prender. No prendía nada, tablero completamente. Ahorita pues lo acabo de hacer prender, pero absolutamente no prendía nada. Ok, vamos a ver. Vamos a hacer la prueba otra vez. Desconectar la batería. Ok, está desconectado. Vamos a ver, volverla a conectar a ver qué hace. Ok, todo lo que hizo. Vamos a ver qué pasó ahí adentro. Ok, mismo problema. No prende nada. Ok, quita la llave. Nada, absolutamente nada. Una luz, parece que todo está completamente muerto. Bueno, voy a volver a hacer la prueba. Ok, vamos a ver qué hace ahí. Ok, completamente nada otra vez. Ok, no prende nada en el tablero. Nada. Ok, vamos a hacer lo posible otra vez. La batería. Matar completamente la carga. A ver qué hace ahí. Nada. Completamente nada. Vamos a ver. Ok, no ha prendido nada todavía. Ok, no hay ninguna seña. Esperar un momento. Vamos a ver qué hace ahí. Ok, hace corto. Hay que esperar otro momento a ver qué pasa nuevamente. Ok, vamos a intentar nuevamente. Ok, y no hace nada tampoco. Ok, tenemos que hacerlo varias veces hasta que prendan las luces de enfrente. Ok, ahora sí. Pueden ver, la luz se apagó. La alarma se desactivó. Ahora hay que ajustar la batería nuevamente. Ok.
Vamos a ver qué sucedió allá adentro. A ver si ya prende todo. Ok. Como pueden observar, ya se prende la luz del tablero. Ya pueden ver las letras. Ahora vamos a ver. Una llave. Ahí está, ya sonando todo. Eso quiere decir que ya va a prender. Ahí está. Ok. Asegurarse cada vez que desconecten la batería para hacer cualquier trabajo. Si esto vuelve a suceder en otro carro similar a este, pues lo que tienen que hacer es desconectar el cable negativo, esperar unos segundos hasta que la luz de enfrente, principalmente tiene que estar abierto el switch, con la llave puesta, abierto el switch, y desconectar el negativo, esperar hasta que la luz de enfrente prenda. Eso indica que la alarma se desactivó. Si no, el carro no va a prender, ya sea que los accesorios todo se vuelve loco, como los parabrisas, las cornetas se activan por la alarma. Ok. Está trabajando bien, eso quiere decir que ya todo quedó bien.